O chitong phuh wo aska sa jani nouhba cheng khe phai ye, bo mphang wet krum ong khe, bo se ane kma thaiphlung thai krai mi tong bo se, wai bai ang chitongmo nouhkhong ba bro se lang khe pa thanng khe ba. Ang khe bro se bel blai khangma khe ba the bel bai mi hing ye, abo chung masa broi bala khe chilai tongmo se, taoh saka bo aini klaksa ma le mai mai se nai ha. Hing khe nang le taoh bo watoi, taoh to watoi jo. Hing khe taoh le nang tui zaga wo bo nang nouh bai tha, hing khe nang tui zaga wo tongphi nai. Abo sa sai khna ro tongnai ni siya chung no ro no ma tongnai tong ha. Bo nouh cho nouh bai soimo bo zaga wo ma tongnai tong mi. Ro no ma tongnai chung le. Hing khe nung nai tongnai luku no le kma hing ye sa sanchu sa sa khna ri ga di. Je chung no khakchang ye khusi khe ong nai khe sa chiba mai khe chao. Nangkhruh nai. Nangkhruh mai khe. Aya, taoh le tha ha, chen khe ti phai ra bo, koram ni sino pi ya. Abo no se raga di ne, are ke bo no se. O, jai, sai bo no nosto pai ne. Jang bo, jang sa pele phe bi jan no, abi. Ang choh ha khe, bwsa rok twi nang ang bo. Bo bel mphang tini aichu wo watoi phaima wo bai thanng mi. Chini Gondori ni tuiphang pha sone no, Gobindo sone no. Chini Gondori Baptist Church ni cashier. Bo noba phai ye bai thanng mi. Bel mphang se. Jang bai jang bai raso ye bukchu bukchu khe bai mai ha. Bungkhlai bai ma tong ja ha jang bai no. Nouh khe bo busi ya ha. Jang bo barinda pura. Bo ting bu tuimo ses ong ha. Khatong song ha. Chini Gondori Baptist Church ni cashier ni nouh se. Bo grang khaoh tha. Tui ha khaoh ye buju kring khaoh tha. Khe jang segun pho bai phi ou jang bai. Bo ni khaoh thanng ja. Chini Gondori. Chini Maharani ni pastor area ni mondoli, chini Yapri Baptist Association ni mondoli. Mphang bai ye, nouh green grong khaoh tha. Taoh wo jai khe paimang thanngmo mlihma khe nuhphai tham se. Bo mphang bai thanng mi, bel mphang. Tini mphang yo nouhba watoi khe sa phai thanngma bai khe. Bo ni khe tha, barenda danja kroi kha, tongthai kroi kha ong ja ha.